Haino hai lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songrokno kha khaio norok kahamno tongbaina hwnwi. Songmung channel tini khe twi phaijao ka androso songwi chana hwnwi. Hwnkhe phaidi ani video paya sak norok nai tongdi hwnkhe nugwi manano androso songwi chamani. Nahardi androso kotorma kaisa hwnkhe tabuk ta androso season ekdom jeske phano mane podre pod khe chai mano ta androsono. Aboni bagwi ang nakha songwi chana hwnwi kaisa androso kotorma ekdom kormo wngwi tongkha, ekdom kumun, omo ekdom kwtwi wngwi tongkha. Nahadi ekdom pase paiya hilik, hwnkhe obono tabuk khukbai geranai. Ekdom hilikmani bagwi ang yak paiya wngwi puila bukur gwnangno rechek bwrwi khe se phekogwi nasiwo, rechek bwrwi khe helemani pore se bukur ma khuksiwo. Kotormani bagwi yak chakya. Nahadi bwtwi bangma bo androso haino bwtwi top top se kwlai tongo. Ekdom bwtwi magwna kwlai tongo. Abo hai kheno bukur khugwi nabai khe nahadi mo hai kheno, mo hai khe khugwi nakha ang. Obo hai kheno nahadi kaibrwi bwrwino khukbai khe ang khe tabuk khe mokol khibinai. O je mokol tongmani abo songwi chakha hwnkhe mane kwrak kwrak wngwi tongo ta, hwnkhe motogo bo goliya ba hwnkhe bono obo hai kheno khibinai yak bai. Norok nangkha hwnkhe norok chakurok bai phano ekhere khibi mano, hwnkhe ang khe yak baino khlai khe yak baino pholo pholo phaio hwnkhe ba yak baino khibikha. Norok nangkha hwnkhe chakurok bai phano ekheregwi nadi ta. Omo hai kheno poriskar khe jotono ang ekherek nabai khe nahadi obo bo jotono khlaijak. Hwnkhe obono helep bai khe ang chikon chikon khaino helepkha. Norok teibo gura gura khaina khe khaimano, ang khe kisa budul budul khaino chanani hinwi nai budul budul khaino helepkha, hwnkhe ready wngkha songnani bagwi. Omo jotono helepwi nabai kha ba. Hwnkhe yango ang nakha kisa asta jira kaisa tao yogwi nakha, moso thaitam, moso kwthwi thaitam tei asta jira. Hwnkhe obono kisa chaksi chaksi khaino yogwi nawano, jira rwkha hwnkhe kheno motomo, hwnkhe jira baja hwnkhe to tei sana kok kwrwi motomo tei jira yogwi rwkha hwnkhe. Hwnkhe nahadi tikhlai khe hwnkhe hulnai bono tabuk. Hwnkhe yango karai bo boksaka ang, karai boksaka hwnkhe ang direct no kunu thok rok rwya, direct no ang oro androso rwi risinai, nahadi o androso no ang jotono karai o no rwi risinai. Kunu thok rok rwya, norok nangkha hwnkhe thok kisa rwi, pasprono rwi bo norok songwi chai mano. Hwnkhe ang khai kunu thok rwya hwnwi no androso simi no songwi chana hwnwi androso no rwi rwkha, hwnkhe tabuk nahadi kisa kolwi rwi rwano, kolwi bono hor kom khai no bono kholobwi tonwi tongnai, moji rwnai ta kholobwi, abo hai khe nahadi ang kolwi rwkha, hwnkhe bono tabuk kholobwi bono moji rwnai, ekdom hor kom khaino rwi rwjak, hor kom. Hwnkhe khulogwi nainai, khulogwi naikhe 5 minute yagulo khulogwi naikha hwnkhe nahadi bwtwi nongkhornani suru wngkha. Hor kom khaino bono moji rwnai, hwnkhe bini bwtwi teibo nongkhornai, hwnkhe tabuk ekbar kolwi rwnai, kolwi rwmani yagulo teisa kholobwi rwnai. Hwnkhe kaisa koimung norokni thani, norok jodi no ani channel o kwtal wngwi tongkha hwnkhe norok ani channel no subscribe khai rwdi tei ani video no like rwdi tei share khaidi nokni friends tei family rokno. Norokni hamjakma ang belaino nango, aswkno hambai. Nahadi bwtwi ekdom, o bwtwi ekdom modu hai kwtwi wngwi tongo. Androsoni bwtwi hwnkhe aswkno kwtwi. Hwnkhe o androso khe kwbwi kwtwi jat, hwnkhe baksa khe kwkhwi tongo hai diba. Nahadi kholobwi khulogwi naiphikha hwnkhe aswk bwtwi kwbangma nongkhorkha. Hwnkhe omo hai kheno bono moji rwnai androsono. Haino hai taisa kolwi ri riphikha. Hwnkhe o jorao ang tabuk tai kisa chini ri rwano, chini ri rwnai, 2 chamuch rwkha, hwnkhe tabuk tei chamuch kaisa rwano, hwnkhe androso le kwtwi ba aswk chini rwna nangya. O 3 chamuch rwma baino onek twi nai aboni bagwi. Hwnkhe tabuk ang twi kisa rwui ang bono muphunai. Ang kisa san twi rwkha, norok ekdom androsono goli rwi chanani hwnkha hwnkhe norok taisa twi kwbang rwi chai mano, hwnkhe bwtwi khai chana hwnkhe bo taisa twi kwbang rwi mano. Hwnkhe ang khai ani ojon twino ang rwkha twi kisa, mane kom khaino rwkha. Ang bisi gele rwya androsono, kisa budul budul khaino chana hwnwi nai ang omswkno twi rwkha ta. Hwnkhe tabuk bono kutuk rwnai. Hwnkhe norok taisa kepek rwi chana khe nokni ichha ta abo hai. Hwnkhe ang kisa chini no balance khaina bagwi som kisa rwi rwkha. Tei kisa ri rwano som. Hwnkhe obono tabuk kolnai, norok nangkha hwnkhe o phena phaima rokno phena khibi rwi mano. Hwnkhe ang khe khibiliya, mo hai kheno kolwi ri rwkha. Nahadi som rwmani bo kolwi ri rwkha. Obono tabuk kutuk rwui haino hai muphunai. Nahardi bo hai wngkha, androso gelekha, Bwtwi bo rankha, noromwi thangkha androso, nahadi bwtwi ekdom, o bwtwi ekdom modu hai wngo, ekdom kwtwi wngwi tongo ta, modu hai gono wngnai o bwtwi. Hinkhe o jora munwi bo thangkha ba ang o jora o ang je moso bai jira, asta jira no yogwi hulmani obono ri rwkha powder no. Ekdom motom jip jip wngwi tongkha, mo hai khe chakhai ang khe kheno thokjago androso no. Sob somoi no androso season phai brum brum podre pod khe songwi chao ang, hinkhe mo hai rok khe chao ta. Hinkhe aboni bagwi norokno kisa share khaino hwnwi ang norokno phunukha tini. Omo hai khe norok chaya khongkhe chai naidi. Hinkhe ang hor bo off khlai ri rwkha, munwi thangkha ba hor off khai ri rwkha. Hinkhe hor off khaimani bagwi ang tabuk bono kolwi thanda rwnai. Nahadi bwtwi bo kisa chan torok sio ang bwtwi narwkliya aswk. Mo hai kheno narwkha nadi. Bono tabuk kholobwi thanda rwgranai. Khulugwi naikha hwnkhe nahadi mo hai wngo ekdom bwtwi gono wngwi tongo. Khe ta ang norokno kaisa bati bo ang khokse phunukgana nahadi bwswk kothogo bo. Emni aswk thanda yako norok nugwi tongkhana hoku kasai tongkho. Mane phap kasai tongkho ta thanda ya. Ekdom kothok omo hai khe chakha hwnkhe norok mai rok chabaiwi norok chai mano obono androso omo hai khe songjakno. Belai no kothok obo hai khe hwnkhe tabuk to janja bari rogo bo tongo hai diba hwnkhe hai khe bazar rogo bo tongo norok obo hai khe songwi chai naidi ang khai podre pod no chao androso season phai phuru rogo hwnkha hwnkhe nahadi bwswk kothok obo hai khe chakha hwnkha hwnkhe. Kha khaio norok buji mankha hwnwi ani androso song chamani no, khe norok jodi no chaya khongkhe chai naidi, hinkhe podre pod khe songwi mano, ang khe obo hai khe songwi chakha, mo hai khe ang thokjago hwnwi nai, hinkhe tini ni bagwi swngna sitwng norok bai taisa malainai haino hai next video o, hambai.